Ногиры кӕрон цы канализацион коллектор ис, уымӕн йӕ хӕтӕлты быцӕутӕн дӕттӕй бахӕрынӕй тӕссаг нал у. Уавӕр иуварсгонд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй вице-премьер Томайты Ирбег фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Терчы мвӕзад къӕвдайы аххосӕй схызт дыккӕгӕм июны. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъӕуы цур ацӕудзысты былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ дӕр. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ цӕугӕдӕтты донвӕдтӕ сыгъдӕг кӕнынц Дыгуры, Алагиры ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Дарддӕр та ахӕм куыстытӕ ацӕудзысты поселок Южныйы. Ныхас цыд Дзӕуджыхъӕуы къӕвдайы дӕттӕ ӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлты уавӕрыл дӕр. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарстайыл бакусын хъӕуы къӕпхӕнгай. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый тыххӕй горӕты ӕппӕт уынгтӕ къахын ӕнӕмӕнг хъуыддаг нӕу. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой 2001 ӕмӕ 2007 азы онг Цӕгат Ирыстоны ӕргом бинонтӕн ӕххуысы тыххӕй цы паддзахадон программӕ ӕххӕст кодтой, ууыл дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ архайджыты 62 фатертӕ нӕ райстой. Сергей Меняйло арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕн бабар кодта программӕ сног кӕныныл бакусын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ цы ӕхцатӕ бахардз кодтой, уыдон хъуамӕ дзӕгъӕлы ма фӕуой. Аппаратон ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ Транскаммӕ Арвыкомы фӕндаг сты гом. Арӕны сӕрты ахизынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 710 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Горӕты иувӕрсты фӕндаг цалынмӕ кӕронмӕ арӕзт фӕуа, уӕдмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсмӕ хӕстӕг хъӕуы снысан кӕнын лӕвар ӕрлӕууӕн бынӕттӕ, бабар кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг.